Twabonye novuga mu miyamamazo ya 2020 kijya gihe wariko uritoza, utubarira yuko tuzobona ama réfectoire hehe. Abantu benshi baragize critique, bavuga ati bijya bintu c'est pas possible, nuko duhenda niza mvugo z'abanyepolitike. Bo jewe ndavyemera, n'uno munsi ndabivuga. Ndavye inzara iri mu bisagara, ndavye inzara iri mu bisagara, n'uno munsi birakenewe. Ndavye inzara iri muri Kaminuza y'u Burundi, birakenewe. Ese we université twari umuntu akenera iki? Kurya, kwiga, kwivuza. Ibyo rero tuzobibaha. Twari kubibaha ico gihe. Na za nka zibiri. Bien sûr, uno munsi ntibazitanga. Inka zibiri umunyagihugu wese. Si umunyagihugu wese, nawe nkawe uje wabaha inka uzitwarahe? Hari abantu batiza gutunga inka. Abatunga inka rero ni ruguru mu misozi. Nawe inka nkayo uje uyitwara he? Akura. Mu Buyenzi uyitwara he? Mu Bwiza uyitwara he? Biriya ni porogaramu y'iwanjye kandi nta bantoye muzoyinsabe. Twarabonye muri 2015 ko twaciye muri crise itameze neza. Mbega ujya bwo abanyagihugu twari dufise, nabwo bw'abategetsi nibo bari bufise? Ubwa mbere 2015 byari bigoye. 2015 haje agashuri. Agashuru. Ako gashuri rero karakwega abantu babijamwo batazi niyo bagiye. Uno munsi rero nibaza yuko ako gashuri katosubira kuba. Abanyepolitiki turi ngaha kugira ngo dukebure urwaruka, ntihagire umuntu abahenda ngo muje muri ibi byo guterana ibipfunsi, muje gutira iki n'iki. Byose birashoboka biciye muri politiki. Muri politiki. Jewe namye mu banyepolitike, naje muri politike ndi umwana mutoyi, nakorera abandi, nashigikira abandi, yo mu nyuma naza ndiyinjizamo gato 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 Buke buke. gushika ndashika ubu si ngaha. Ex premier vice président. Murakoze cyane rwose. Bavuga bati ngo président ntizo kwigera ivaho, ngo uvuga mu mateka ngo izogumaho. Ego, ukarya n'akantu Imana yavyongeye azogumaho. Ntihagire umuntu ababesha. Ja muri politike, kuko uno munsi igihugu cubakwa na politike. Tubakwa na politiki. Wowe usenga, wowe uririmba, ntihagire umuntu akoresha ngo wasenze ntibaje muri politike, kuko umunsi mwazindutse hatwara umusatanike, mwese muzoca mu basatanike, amadini yanyu azoyugara. Munsi kubigwamwo, muze mugire politike propre. Propre ya. Ata wanja wangu, ata amakiki menshi. Umufode, umusendede, umuparipe, umuki, mwese hamwe ukivi kero meilleur gagne. Ivyo bintu ukora bizokunda? Bijya kwa football bizokunda. Twebwe twagize amakosa, mwebwe ivyo tubahanura. Bizokunda kweli? Kubyoreka gute? Kubona umuntu ari muri CNDD-FDD ahura n'uwo muri Prona, ahura n'uwo muri Frodebu, Nico muri twifuza. Seneri. Nico twifuza, guhindura amateka. Umujene wa hariya na hariya. Yes. Kugira crise ihere, ico nakoze ni iki? Urabona hari amabalkanisation, parti y'abahutu, ibiki n'ibiki. Nagize naca ngira marche, abahutu n'abatutsi mugahura, ngaca n'abahakuba, ngaca musubira gusororera hamwe, mugasangira, musangira brochette. Nta brochette y'umuhutu n'umututsi bawe, ngaca musangira neza. Fuyo inaisha. Inaisha, inaisha kwa iyo bintu batuzanyemwo ni kuvyanga. Kabisa. Mbega ivyo bintu byazananye? Yazi nafe twaba tugiye birebire. Ababizanye hari ababikamishije. Reka rero n'umunsi mwebwe urwaruka, Na cyane cyane ya. mwebwe urwaruka, mubidukuremo twabatanga ibintu by'igihugu. Nubisangiza abarundi bose, nubisangize ngo nuko ari ubwoko bwawe. Uno munsi ciza, nta muhutu yakijije umuhutu, nta mututsi yakijije umututsi. Uzokizwa n'ibikorwa byawe. Ubwa mbere, ikibazo c'ibitoro ni ikibazo cabaye kw'isi yose. Kuva Covid iba, harabaye ikibazo c'ubutunzi mu gihugu cose, hanyuma haca n'urwanda Ukraine ikingereza isi yibi. Hama rero twebwe tuca turafrappe muri ivyo. None intambara ya Ukraine idaheze rero, urumva nta gitoro tuzofa turonka? Inzira ni nyinshi, inzira ni nyinshi. Wumva je ntumbaza ivyo uno sinwa rero ushaka solution zose turagura. Umunsi bazombaza ico noterera, noterera ndagitoro basi. Hariho tricherie nyinshi kuri pompe, umuntu aramwandika ko yanyoye atanyoye. Wumva hagiye bwa busuma bwinshi, corruption. Ariko urumva ntiwogira imodoka ubure kugura Android. Ivyo hari abantu ba ruguru. Tufate ndaguha akarorero, umuntu yaba mushikiranganji afise telefone igisanzwe, ibi adakoresha ibi na bimwe. Cyane cyane. Yego, hari n'abandi bakigendana cya kintu cyo Cyateremo sina cyane cyane mu minsi yahera, hariho video nuvuga ya y'utwara Oricom yavuga ati mbega abashinga amateka muri hehe? Sinzi ko ajya amakuru yabashikiriye. Mbega ajya amakuru mwe mwayakiriye gute? Abashinga amateka niho turi. Bijya vuga natwe mu mushinga amateka none siniko navuga kujye bene none ko yabivuze bihindura iki? Ifo yahabona murarike naze muri politike woze kubona kenshi, naze muri politike yinje nawe yitoze ivyo ashaka guhindura, nawe azobihindura. Nawe nari muri politike. Ya société civile. Société civile. Je nabwiye société civile muveyo, muje muri politike, mwitoze. Iyo migambi myiza ikorwa n'abanyepolitike. Ingorane twagize muri 2015 zamaze igihe urume rumara. Niyo ngorane yamaze igihe gitoyi. Bihuravye ibintu ni kubera twahagurutse tubishira mu ngiro, Abarundi turakora kandi tukatubishima. Uno munsi ndabishima kuko uno munsi ibarabara ari Umuhutu cyangwa Umututsi aco bimubwira, Umututsi cyangwa Umuhutu aco bimubwira, muwicajya muwicajya ntacyo muhakaza akore. Na cyane cyane imigenderanire yawe, wewe nuvuga ikibano cawe na mugenzi wawe, nuvuga Sebarundi, nuvuga umuvyeyi nyakwigendera Pierre Nkurunziza, yari imeze gute? Bonjour mesdames, messieurs, le fond de Flavor. This is Irebe Media. Igukuri miguku na Beni. Ubu ni undi munsi Imana yaduhejagije twe tukengurukira Imana abashimye mubizi neza. Nkuko tuba tubikora rero, tuze tukengurukira Imana. Thank you God for everything you done for us. Hama dusura dukengurukira namwe bakunzi ba Irebe Media. Mwebwe mudasiba kudukurikirana, nuvuga ku ma platform yacu yose. Nakubarira ati rero turi mu gisagara ca Bujumbura, ahantu hameze neza cyane, urabona n'agakirima ko gasa neza cyane. Uno munsi rero twatewe iteka. Nukuri twamugoye bya bindi nyene, umurongozi nyene aba umurongozi, umuvyeyi nyene aba ari umuvyeyi, arikorera nyene, urumva aba kenshi abatwara. Ndakubwira ati rero twamusanze yari yagiye mu mirimo yiwe, turamwinginga, turamubwira ati turakeneye vraiment duhe ikiganiro antuka muraza kuraba abantu tumusanze. Byamugoye vraiment, urabona ko ari umuntu vraiment kabisa yagize icyo ashoboye. Reka twumbure tumuhe ikaze, turamutse, hanyuma muraza kumenya byinshi. Amahoro nyakubahwa. Amahoro nyakubahwa mwinshi makuru muri Irebe FM. Ni amahoro neza. Turashima cyane rwose. Ni iteka rya cyane cyane twatewe kuduha umwanya, vraiment turabona ko byari byatugoye, antuka wagerageje ibyo ushoboye, wakoze cyane. Urumva mumenye mubwiye ngo ko munkeneye, nkaba nta kibi kirimo, kubera jewe aho mumpagarariye, aho mundondeye hose, aho mba ndi hose, ndababwira nitabe umwenegihugu uwo ari we wese yoba. Ni honorable Gaston Sindimwo, benshi muramuzi, ni ex premier vice président novuga w'igihugu cyacu cy'u Burundi. No kumbure je kumbure sibire kandi ndakukengurukire kuri umwanya umpaye. Dufise byinshi kumbure dushaka kubaza, cyane cyane umutwe w'ikiganiro ni bya bindi urabona mu bihe tugezemwo. Very soon turashobora kuja mu mugambi mu bihe by'amatora, na cyane cyane uretse ko abajene dukunze guhura n'intambamyi nyinshi, turakunze kuba les victimes, na cyane cyane tugahendwa n'abanyepolitiki. Kumbure turaza guhakurira nuvuga impanuro nyinshi, baza kuduhanura byinshi, kumbure rero benshi cyane bakeneye kubyumva. Ariko imbere ya byose, mbega kuri uno munsi, umunsi wawe kugenda gute? Uyu munsi umeze neza, nazindutse mu bikorwa bisanzwe ya misi yose, mvugana n'abantu, mbona n'abantu. Rero umwanya nje nja Gukina umupira. Nonora imitsi. Hanyuma ikindi Nta kintu. kuko Wari usanzwe ukina umupira? Oh, mu bisanzwe kera nakina imipira yose, mboku kubera ubutama nkina volleyball. Ariko wanze kumenga uracyariho. Ya, ni ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana, imyaka yo ndayigenza. Uganda urwaruka nka mwebwe. Oya, ndayigenza. Mbega kera byari bimeze gute, na cyane cyane muri jeunesse yanyu byari bimeze gute ku byerekeye ibyo bya sport uvuze, ku byerekeye ikibano c'abajene hagati yabo, byari bimeze gute? Ubwo bwa mbere jewe nakuze nkunda ibintu, hanyuma nkunda na politiki. Ukunda na Ibintu politiki. byanje byari ibyo bibiri, yari inkino na politiki. Ukunda inkino hamwe na politiki. Mbega kera byari bikorohera gukunda politiki? Politiki yari yoroshe kera par rapport y'ubu? Oh, urazi politiki jewe umenga kuva n'imbere yo gukina, yo kugira imikino, nagira politiki. Urumva nagize politiki nkiri umunyeshuri mutoyi muri diridiri, hanyuma ndabandanya gushikaho muri kigega cyane cy'umukuru w'igihugu, yari politiki. Uwo munsi rero politiki ni kazi ka misi yose nakoze. Nibwo buzima bwawe mu bisanzwe. Jewe narakoze muri imprimerie du parti, ubwo naho nyene nagira politiki. Urumva mu bisanzwe ubuzima bwanjye bwose nagize politiki. Politiki, umva carrière yawe yose, umwanya muremure wawumaze uri muri politiki. Muremure namaze muri politiki. Ati rero wowe byarakorohera par rapport y'abandi, si ibintu wiga, wari usanzwe ubikunda ubwo nyene? Bo nabikunda, nabona yuko ko twakuze turi abana batoya, batwigisha gukunda igihugu cyacu cy'u Burundi. Hanyuma rero nkabona ati umuntu akunda igihugu ciwe aracihebera, akagikora. Rero jewe icyo nakoze n'uyu munsi ni politiki. Utubariye ati rero kuva kera, kuva mu buto bwawe wari usanzwe ukunda politike. Mbega exactement watanguye kwinjira muri politike neza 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 ryari? Ni mu wa kane nari muri politike. Quatrième. Ariko nari umudiridiri. Umudiridiri nawe akaba ari ituta ry'umugabo adasigara. Urumva, ni mu wa kane primaire ari umudiridiri. Muri primaire nta handi nabona ni umudiridiri. Urumva rero, kandi ico gihe naciye mba n'umukuru w'abadiridiri i Bujumbura. Nashoboye kuja mu Burusiya ndi mu wa gatandatu. Ah bon? Rero mu wa gatandatu, urumva, najanywemo na politiki. Na politike. N'ubu nabaye ikigega cy'umukuru w'igihugu kubera Kubera politike. umushingamateka kubera politiki. Urumva rero vyavanye muri politiki. Ndumva kabisa ubuzima bwawe muri politike. Mbega nizihe ntambamyi zo kuba umujene uri muri politike? Bo, intambamyi ni uko umujene w'uno munsi ni uko atwagwa n'ibihe n'ibishobisho. Kuba muri politiki ni kuba stable. Stable, ha? Uzi icyo ukunda. Cyane cyane iwabo tubasubirisha ati icyo tuzokwanka tukangiza kurenganya uwundi, ukugunga, kwiba no gusaka. Ivyo umushinga byari bikawugise, bitwigisha. Hama gukunda Uburundi yari slogan yaje imbere ku bantu bari abadiridiri bose. Bose. Ico rero bibise ku mutima, ibintu bigenda neza. Kwanga kugunga uwundi, kwiba no gusahura, ivyo uca ukora neza ko na ukunda abantu. Na cyane cyane eti rero nuvuga akarusho nako karimo n'akahe ko kuba uri muri politiki uri umujene? Muri politiki, ega byose ni politiki. Utwara ishengero ni politiki, utwara umuryango ni politiki, utwara ikintu cyose utwara ni politiki. Alors urumva rero, ugiye muri uyu muce rero gutwara igihugu, none ega ibintu bigenze nabi, atari urimo, biraguhita. Biraguhitana. Ujamwo ukabigorora urimo indani. Kabisa. Yes, tugerageje kumviriza ibyo tubariye kuva kera, urumva wabaye muri politiki, turumva yuko no mu bihe igihugu cyaciyemo kiri muri crise, ndumva yuko icyo gihe cyose we wari uhari kandi byose urayibonye. Yego. Nk'intambamyi yakunze kubona abajene bakunze guhura nazo igihugu kigiye muri crise, na cyane cyane bari bagiye muri politiki? Urazi, ikintu nakwiyeze kubona uko urwaruka, navuze ko rufise ibishobisho, rutwagwa n'amasanté. Umunyepolitike kanaka bagira ngo mukore iki, mukore iki, atihweje, ugasanga mujanye n'abahoro. Twarabonye muri 2015, twarabibonye n'imbere yaho 2014, 2012, twarabibonye. Umunyepolitike mwiza ni ukubwira ati kubaho bizogenda uku n'uku n'uku n'uku. Cyane cyane politique non violente. Politique non violence. Politique non violente, la politique itaza ngo kubera inyungu izi n'izi n'izi n'izi, politike kugira ngo igihugu kigende neza. Abanyepolitike, abajene rero barahenda abanyepolitike ngo baje gutora amabuye, ngo baje muri politike. Je mvuga ni politike y'ubumwe, politike yo kugendera amahoro. Cyane cyane wewe ukagira revendication politique. Revendication politique kabisa. Guys, bakunzi ba Irebe Media, abakunzi ba Irebe FM, uriko urumva, ni vya bindi nyene agerageza kuduhanura nk'umuvyeyi, na cyane cyane twebwe abajene. Urabona n'ubu narijya twegereje amatora, abajene benshi barakunze guhendwa n'abanyepolitike. Ni igiki mbega bo kwisungana cyane cyane kugira ngo ntibahendwe, ntibatwagwe n'ivyo bishobisho? Ubwa mbere, urwaruka ndarubwira yuko twe twaratwaye ahacu, hari ibyo twagize amakosa n'ibyo twagize neza. Uno munsi mwebwe urwaruka nimuze mwitoze. Abajene uradutumirira. Muze mwitoze, hanyuma ibyo mushaka guhindura mubihindure muri ku butegetsi. Cyane cyane. Niba babwira ngo muze gutora abantu, ingo mwebwe nyene Ingo mwitoze. Hanyuma ibyo muhindura mu Na cyane cyane, mbega kugira ngo umujene ntagire ka kantu k'ubwoba hagati, burya politike numva umenga ni ndende, ni zihe stratégie kumbure woduha nk'aga clin d'œil woduha uduhaye? Stratégie ni uko muja mu migambi. Kuja mu migambi. Kandi ntimutinye ngo hari imigambi minini. Jya mu migambwe yose, umugambi ushaka wujemwo, kuko nawe ushikiye. Nta bwoba na kimwe umuntu. Nta bwoba buri politike, ntihagire ugutera ubwoba. Nama mvuga nti ntawe bitabera. Ntawe bitabera. Bitera gushika. Ntawe bitabera, gusa biteba gushika. Yes, na cyane cyane dusubiye inyuma gatoyi, waruvuze ati muri 2014, 2015 urabona ko hagize ikibazo, abajene benshi baragize ikibazo vraiment baguye nuvuga mu vya politike na cyane cyane, ariko mu nyuma tukabona abanyepolitike bamwe bamwe babahenze, kazobona ngabo barahunze, ariko abajene bo bakaguma bagwa mu mporero. Ariko urumva ukuntu tubariye abajene, tubyinjiremo avec intelligence, tumenye ivyo tugiyemo. Nk'uko tubariye ati tugende kwitoza, ahubwo tugende kurondera abandi. Yes, bakunzi ba Irebe Media, turumva yuko aduhanuye neza, ariko ikindi kibazo umuntu acifuza kubaza ati mbega twarabonye muri 2015 ko twaciye muri crise itameze neza, mbega ujya bwo abanyagihugu twari dufise nabwo abategetsi nibo bari bufise? Ubwa mbere 2015 byari bigoye. 2015 haje agashuri. Agashuru. Ako gashuri rero karakwega. Abantu babijamwo batazi niyo bagiye. Uno munsi rero nibaza yuko ako gashuka tosubira kuba. Abanyepolitike turi ngaha kugira ngo dukebure urwaruka, ntihagire umuntu abahenda ngo muje muri ibi byo guterana ibipfunsi, muje gutira iki n'iki. Byose birashoboka biciye muri politiki. Muri politiki. Icyo gituma mvuga nti urwaruka, nimuje hamwe, muje mu migambwe itandukanye, na muri iyo migambi itandukanye mubasabe bashe kuri position utile, hanyuma namwe mushikire. Na cane cane. Muze kuba abakozi b'abandi, nimuje mubikorere. Kuko ibintu twe twagize naho twoje imbere, turiko turagenda kuko tugende dusize abandi. Abandi. Jewe namye mu banyepolitike, naje muri politike ndi umwana mutoyi, nakorera abandi, nashigikira abandi, yo mu nyuma naza ndiyinjizamo gato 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 gushika ndashika. Ubu si ngaha nawe nshaka gushika nkuko nashitse. Na cane cane. Abenshi turakunda, turatinya kuja muri politike, twisunze na wa mugani bavuga ati ngo c'est la politique pour les politiciens. Ntihagire umuntu ababesha. Ja muri politike, kuko uno munsi igihugu cubakwa na politike. Cubakwa na politike. Wowe usenga, wowe uririmba, wowe ntihagire umuntu akubesha ngo wasenze ntibaje muri politike, kuko umunsi mwazindutse hatwara umusatanike, mwese muzica mu basatanike, amadini yanyu azoyugara. Abasani, ja muri politike. Na cane cane abaririmbyi. Abaririmbyi, ja muri politike, kugira ngo iyo politike yanyu yo kuririmba igende neza. Na cane cane. Mukayanka mukakaza umuntu uvuga ati abasani n'imihimbiri bose, abasha mugashumira. Yes, na cane cane, honorable Gaston Sindimwo, uratweza cane. Jare babimbariye ati burya Gaston araza kugutweza. Yamvugisha ukuri. Ngo wimere bo ku rundi ruhande, ngo ufise uruhande rumwe rwo kuba umujene cyane. Oya, umujene imyaka nakubwiye imyaka mfise, niko ndabingana. Ndavuga ati abajene, ibyago twaguyemo nimubigwemo. Ibintu tubigwemo. Muze kubigwamo, muze mugire politike propre. Propre ya. Ata wanja wangu, ata amakiki menshi. Umufode, umusemdede, umuparipe, umuki, mwese hamwe ukivu kero meilleur gars. Ivyo bintu kwari bizokunda. Bijya kwa football bizokunda. Twebwe twagize amakosa. Mwebwe ivyo tubahanura. Bizokunda kweli. Kubyoreka gute? Kubona umuntu ari muri CNDD-FDD ahura n'uwo muri Prona, ahura n'uwo muri Frodebu, muri CNL. Nico twifuza, guhindura amateka. Umujene wa hariya na hariya. Kugira crise ihere. Ico nakoze ni iki? Urabona hari amabalkanisation, parti y'abahutu, iki iki. Nacagira march abahutu n'abatutsi mugahura. Baca n'abahakuba. Baca musubira gusoborera hamwe mugasangira. Musangiye brochette, nta brochette y'umuhutu n'umututsi bawe. Baca musangira meza. Fuyo inaisha. Inaisha. Inaisha kwa. Iyo bintu batuzanyemwo ni kuvyanga. Kabisa. Mbega ivyo bintu byazananye. Yazi nafe twaba tugiye birebire. Ababizanye ababikamishije reka rero umunsi mwebwe urwaruka. Na cyane cyane. Ya. Mwebwe urwaruka. Mubidukuremo twabatanga. Na cyane cyane frère. Ibintu by'igihugu. Nubisangiza abarundi bose. Nubisangize ngo nuko ari ubwoko bwawe. Uno munsi ciza. Nta mutu yakije umuhutu, nta mutu yakije umuhutu. Uzokizwa n'ibikorwa byawe. Byawe. Kazi yako tu. Ndio itakuokoa. Yonyene. Kabisa. Nuko bimeze. Jesi ni muri vya bindi muri ya mbona kazoza ya nyine cubahiro umukuru w'igihugu ya 2040 2060, ndumva yuko bivana cyane cyane muri rwa rukundo n'amahoro. Twumvikana je mu rumenga vyukunda, sinzi kuvyumva nawe. Iya mbone y'umukuru w'igihugu imbone nziza cyane gose, kandi dukwiye gushigikira. Dukwiye gushigikira. Utangure rero umushinge wa mbere. Kuko ikintu cyose gira utangura kuri 1 2 3 4. No munsi mukuru w'igihugu yatanze avomara pre go. Kabisa. Turindiriye iki? Nico niko ndababwira, nimuje muri ya gauche amatora aheze mwese mujana kabisa. Nawe yo. Watsinze muramukurikira mwese kabisa. Kuko hatsinze ivyumviro vyiwe. Hatsinze ivyumviro vyiwe. Uravyemera asio kubali kushindwa, sio mshindani kabisa. Sio mchezaji. Sio mchezaji kabisa. Ukishindwa unakubali unashindwa. Unipigwa kabisa. Unaendelea na wengine. Sawa ni Guest, tuvyizere yuko tuzobona candidature yawe kandi kumbure ukwitoza. Bo, ivyo navyo ndamenya, muri mwayibona muzobibona. Sivuga munsi ubwo ni mwayibona muzobibona. Mwayibona naho muzovugana. Ariyo ushaka candidature yawe, sumbi yanje. Ariyo video twabonye novuga mu miyamamazo ya 2020 kijya gihe bari kuritoza utubare yuko tuzobona ama reflectoire hehe, abantu benshi baragize critique. Bavuga ati bijya bintu c'est pas possible, nuko duhenda nizamvugo z'abanyepolitike. Bo, jewe ndavyemera n'uno munsi ndabivuga. Ndavye inzara iri mu bisagara. Ndavye inzara iri mu bisagara. N'uno munsi birakenewe. Ndavye inzara iri muri kaminuza y'u Burundi birakenewe. Ese université twari nuko umugambi ujaho, kuko hari imigambi umwe wese ashikiza imigambi. Uno munsi ujya mugambi wo ama agglomération makuru makuru, abana bayerera mw'ibarabara, kuko umuntu akenera iki? Kurya, kwiga, kwivuza. Kabisa. Rero tuzobibaha twari kubibaha ico gihe. Na za nka zibiri. Bien sûr. Uno munsi niyo zitari inka zibiri umunyagihugu wese. Si umunyagihugu wese, nawe nkawe uje wabaha inka uzitwara. Hari abantu batiza gutunga inka. Abatunga inka rero ni ruguru mu misozi. Nawe winka nawe uje witwara he? Mu Buyenzi witwara he? Mu Bwiza witwara he? Uno munsi FIDA cyangwa ayandi mashyirahamwe aratanga izo nka, nabyo mubona ubona uko bitana nabi uri mpunzi batakorera umugambi kandi kimujiwano muri icyo gihe ubahaye bose. Rero tubibahaye byose icyo gihe narafashe ko umugambi wa mbere nuko atamuntu azosubira kwa muganga atanze amahera. Kabisa. Ya nka naguhaye irakamwa, ndagutwara amaritiro abiri, amaritiro abiri aca kuvuza ukavuza n'abana. Kabisa. Urumva yuko ni muvyeyi novuga honorable mvuga Gaston Sindimwo akagerageza kudusigurira kubijanye n'imigambi yiwe ya kijya gihe ya 2020. Urumva yuko byari vyumvikana, même si les gens bagize les critiques barakritika. Critique, il faut laisser les gens critiquer, kuko utabivuze ntawe uzokritika, kuko utariho ntawe uzokritika. Igiti kidafise ivyamwa kizotegwa mu igiti amabuye kubera ufise ivyamwa babikorope batore. Kama una matunda hakuna utakula chochote, hakuna chochote kiutanaye. Iya ni programme yiwanje kandi nta mwantoye muzoyinsabe. Uwo mwatoye nawe afise imigambi yashikirije, na cyane cyane umusabe imigambi watoye kabisa. Yes, na cyane cyane nuko onye urumva bivuze birumvikana biri clair. Hama nikindi kibazo umuntu acayifuza kubaza ati mbega dusubiye inyuma kandi gatoyi, imigenderanire yawe wewe nuvuga ikibano cawe na mugenzi wawe nuvuga Sebarundi nuvuga umuvyeyi nyakwigendera Pierre Nkurunziza yari imeze gute? Mwari mu bantu gute? Yari mu bantu y'umushefu n'icegera ciwe. Nami n'icegera ciwe, urumva aho yanuma nagenda, niyo nshobora guhanura nkabihanura kandi twabigize neza cyane. Mwavyitwayemwo neza cyane. Ko twagize twashitse, je nabaye icegera n'umukuru w'igihugu mu bihe bigoye. Mugabo twagarukanye umutekano mu mezi atarenga 4 canke 5. Mu kindi gihugu muri 65 harabaye ingorane nziza. 62 harabaye ingorane nziza. 65 ndakubwiye uko nyene na 69 yarabaye ingorane nziza. Ingorane twagize muri 2015 zamaze igihe urumera. Niyo ngorane yamaze igihe gitoyi ihuravye ibintu. Ni kubera twahagurutse dushira mu ngiro abarundi kandi tukabishima. Uno munsi ndabishima kuko uno munsi ibarabara umuhutu cyangwa umututsi aco bimubwira. Umuhutu cyangwa umututsi bimubwira. Muwicaja. Muwicaja ntacyo. Muhakaza kure. Cyane cyane. Yes, bakunzi ba Irebe Media cyane cyane muri kumurumva neza na cyane cyane kubyo ariko aratubarira nuvuga honorable garçon Gaston Sindimwo na cyane cyane umuntu acayifuza kumenya ati mbega muri ino situation turimwo na cyane cyane y'abantu bavuga kubijanye n'igitoro nka wewe nuvuga umu honorable mbega bimeze gute, abarundi tugiye kwitwara gute, mbega bimeze gute? Bo mbere ikibazo c'ibitoro ni ikibazo cabaye kw'isi yose. Kuva Covid iba harabaye ikibazo c'ubutunzi mu gihugu cose. Hanyuma hacaba n'urwanda Ukraine ikingereza isi yibi. Hama rero twebwe tuca turafrape muri ivyo. Nibaza yuko abarongoye igihugu, umukuru w'igihugu, inzego ziriho ziriko zikora uko zishoboye kose kugira ngo ico gitoro kiboneke. Ico gituma caza igitoro kwasi naho ndavyemera jewe mugabo n'umugambi wa leta. Mugabo kutavye murumva navyo ne si vyiza tuzavuga. Jewe uko nari kubigenza kuko ushizemo igitoro pasi uko ari kubigenza wewe ugize igitoro pasi weretse abarundi yuko ingorane z'igitoro zigiye kubaho imyaka yose igitoro pasi kandi kuko mu by'igitoro urudandaza nk'ibindi mu bidandaza hariho la loi de l'offre et de la demande. Iyo leta nuko twikubita gashi tugashira igitoro gikwiye ubishaka akinywa ahashaka. None nambara ikire idaheze urumva nta gitoro tuzofata uronka. Inzira ni nyinshi, umaje numbaza icyo usinwa. Rero no ushaka solution z'ikibazo turago. Musi bazombaza ico noterera. Yego. Gutera igitoro pasi nashimoterera. Igitoro pasi. N'amashinga amateka nayo babwiye. Ico nemera ndakita. Ati rero kubijanye n'igitoro pasi we basikurize. Yewe nzoja muri iyo politiki kugira ngo igitoro. Mugabo si yari inzira nziza ubwacu, kuko rega hari umunyagihugu adafise Android. Umunyagihugu adafise Android je. Kandi mwamaze kubona yuko mugiye kuri Electropass hariho tricherie nyinshi kuri pompe, umuntu aramwandika ko yanyoye atanyoye. Umva hagiye bwa busuma bwinshi, corruption. Ariko urumva ntiwogira imodoka ubure kugura Android. Ivyo hari abantu ba ruguru, tufate ndagwa akarorero, umuntu yaba mw'ijana afise telefone igisanzwe, ibi atakoresha ibi na bimwe. Cane cane. Yego, hari n'abandi bakigendana cya kintu cyo cya telefone niyo vya kera bitabira mu ntushake gutuma umuntu akora ibyo adashoboye. Cane cane. Igitoro commerce n'ibindi, aho ndagisanze niho ndakinga, amahera afise niho ndakinywesha. Ico leta yokora ni kurondera inguvu zose kugira kiboneke, tubona n'umusesekaro, kandi baza yuko leta iriko irabikora mu minsi iza muzokibona. Yes, na cyane cyane mu minsi yahera hariyo video nuvuga ya uyutwara Oricom yavuga ati mbega abashinga amateka muri hehe, sinzi ko ajya amakuru yabashikiriye, mbega ajya amakuru mwe mwayakiriye gute? Abashinga amateka niho turi. Bijya vuga natwe mu mushinga amateka. None siniko navuga test natwe mwashaka gukemura. Kandi ikindi naco mu bashinga amateka hari umugambo wasinye amatora, ufise abashinga amateka benshi basumba abandi. Ingingo ize acayitora, nawe tucuja hehe? Wewe wavuze kabisa cyawakivuze nukuje bene none ko yabivuze bihindura iki? Yahabona murarike naze muri politike bose kubona kenshi naze muri politike yinje nawe yitoze ibyo ashaka guhindura nawe azobihindura. Nawe nari muri politike ya société civile, société civile je nabwiye société civile muveyo muje muri politike mwitoze iyo migambi myiza ikorwa n'abanyepolitike, ikorwa na société civile. Société civile c'est un contre-poids du pouvoir. Il faut qu'il y ait un contre-poids du pouvoir positif. Kirumvikana cyane. Giye tugira tumusozo rero dusubira inyuma, inkuru y'umwana isubira inyuma ati mbega ati rero muri rusangi ni igiki rero tumirira abarundi muri rusangi, ni igiki tubarira muri bino bihe twegereje amatora cyane cyane muri ya target y'abajene. Abajene ubwa nababwiye muje kwitoza. Mwitoze mutore. Hanyuma mutore neza. Umurundi nawe umubarira iki? Umurundi n'umujene nico kimwe. Wowe ushaka ko ibintu bifata mu ngobyi, dusubire gukorerwa ivyikoreye, genda witoze kandi utore. Ku bantu bakritika imbona kazoza ya 2040 2060 bajya babona ibihe turi mu munsi. Wowe umukuru w'igihugu abona kure muri 2060 ni kure, arashobora kuba atari hazoba, mugabo wowe uzoba uriho iyo mbona uyirabe kabisa. Mugabo duhere uno munsi unamwe ya mbere abo umukuru w'igihugu adafise imbono wari ukuri n'abacu yabahaye imbono kandi uko yifuza igihugu kiba kimeze. Ibyo rero niwe abitangura untango ukorwa wabingi bya mashirahamwe ariko ashimye y'abajene gushikira abajene barime abajene bagire gute byari byiza tugendeye mu mice yose. Imbono y'umukuru w'igihugu ndayishigikiye 100%. Twebwe rero tuve mukamoko mu munsi tujye kukivi dutangure guhera uno munsi. Ku bantu bapinga igihugu nabo kubanye contre succès b'igihugu, kuba contre succès b'abategetsi nabo novuga batemera novuga iterambere ry'Uburundi. Bo utemera iterambere ry'Uburundi mu Burundi. Malgré les différences et les divergences entre les politiciens X, Y, Z, le Burundi reste au centre de tout le monde. Uburundi ni igihugu catwibarutse, nta muntu n'umwe ashobora kuvuma umuvyeyi wiwe. Igihe umaze kuvuma umuvyeyi wiwe arakwiga akuvumye nawe uramuhiyewisha. Tubanze dukunde igihugu. Abarongozi barahinduka. Ubanze kubona ipine y'umuduga iraturuna uno munsi igira ngaha hejuru n'ejo. Abakuru b'ibihugu barahinduka, abakuru b'intara barahinduka. Reka nawe rero ushaka yuko muri ivyo bihugu birahinduka, biguhindukiriremo na wewe ushikirwe abitegere. Cyane cyane urakoze cyane uvuga honorable Gaston Sindimwo, ex premier vice président. Murakoze cyane rwose. Bavuga bati ngo president ntizo kwigera ivaho, ngo uvuga mu mateka ngo izogumaho. Ego ukarya n'akantu Imana yacyongeye azogumaho. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ibari bahezagira. Mugira umunsi mwiza. Murakoze cyane rwose.